Me 'mije c'hoant lavarout keñver ar skol kwa, on ket bet james n'eus ket bet james bet da Saint-Paul nag un dra bet e skol, koulskoude on bet e skol gant ar frered, met pezh a zo bet mat eo pa on aet e skol al labour-douar e Nivod, an hini kentañ 'm eus gwelet kaozeal brezhoneg pe klevet kaozeal brezhoneg pe deskiñ deomp kanaouennoù e brezhoneg eo Richard Waldron hag a yoa ur paotr a yoa deuet eus a Bro-Gembraeg gant blev hir e Nivod kwa, goude bloavezh 1938 68. Setu an dra-se neuze digor va zaoulagad din a-raok. Brezhoneg e oa kollet evidon-me kwa, anaout a raen anezhañ met pas keñver ar skol na keñver ar skrivañ na keñver al lenn na netra kwa. Setu bet ret dit kaout un den o tont eus ur vro all da ziskouez dit e vije e oa mat kaozeal brezhoneg. Da ganañ e brezhoneg ha da gwelet traoù skrivet e brezhoneg. Ya, ya, ya. Me me 'm eus gwelet an dra gant va zud ivez, me 'm eus soñj ha va zad zo marv pell zo bremañ, mes bon, pa 'z on pa 'm eus bet en em lakaet da gaozeal brezhoneg, pe d'un oh 13 pe 14 vloaz, oh ez eo da zo da fou quoi, va zad ha va mamm, ah d'ober 'ta, petra 'ri gant ar brezhoneg, gwelloc'h 'vefe dit deskiñ saozneg, anglais, hag ya, desket 'm eus anglais ivez, hag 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 e paken gweñv hag e oa ket oa ket tu ebet da gaozeal brezhoneg ganto. Ha tout ar re va oad oa memes tra, ha ni 'noa desidet kaozeal brezhoneg hag ar re gozh, ar gerent, a nac'he kaozeal brezhoneg ganeomp. Hag e oa brezel e gêr hein, hag ha padal, bon, bloavezhioù war-lerc'h, peogwir atav 'veze lavaret din da belec'h ez i, ez i da n'em lec'h ebet gant da vrezhoneg, hag a-benn ar fin 'm eus kavet labour e brezhoneg ya. Setu gant ar radio ouzhpenn. Hag setu triwac'h bloaz edon p'on komañset da labourat gant ar radio e brezhoneg, setu aze memes tra, bon, stanket o genoù dezho. Peogwir em boa kavet labour e brezhoneg hag ouzhpenn e oa 'barzh ar radio hag ar re all a gleve ac'hanon kaozeal brezhoneg ha da c'houde aet 'barzh an tele et tout bon. Hag em eus soñj ur wech e oa va zad aze e gêr gant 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 e gamaladed aze tout o pakañ banne aze hag hag ar re all a lavar oh dis donc da verc'h oh là là pebezh oh honnezh 'oar brezhoneg ah oh là là hag brezhoneg brav ouzhpenn hag oh kompren a reomp tout ha memes brezhoneg ganeomp ah bon hag va zad just bon hag bon hag hag e lavaret ya kaozeal a ra mat met n'eo ket tout gouzout a ra lenn ha skrivañ brezhoneg hag aze e oa gounezet kwa aze eo e oa bezañ gouest da skrivañ peogwir ur yezh a vez skrivet a zo ur yezh. Mod all ma n'eo ket nemet komzet anezho zo mat evit ar saout kwa hein. Met bezañ skrivet a zo un dra all. Aze 'peus deskadurezh kwa a-benn ar fin. An dra en deus cheñchet kalz ar sell o doa war ar yezh kwa. Ya. Setu neuze me